Yho, ziwise zonke, wise zonke, ulinde ubulala izitya zabefundisi. Utata njengoba enengade uthethe ngezakhe izitya. Utata, utatani ngumfundisi utatakho? Kanti Umfundisi. Yho. Ngumfundisi utatakho, linge ulibaze inantsi izitya zabefundisi, wandicola kakuhle. Yho, ndazi uba ndibhince ngantoni. Akubulali umama ngeso sitya Hayi. sabefundisi ba. Akaziveli ke zikatata ndimxelele. Laa ndaba utatakho, utatakho Akubulali. hamba utywala. Akafuni Befundisi nomfundisi uyimbuqa. Mbuqe yani, mfundisi. Hayi, akulinge udlalele umfundisi. Udaguqa xa ingumfundisi ukuba. Utata umnika ngesandla Kaloku umfundisi esingaka. uyahlonitshwa. Athi unike inja. Le ndimhloniphile Hayi. umfundisi. Oh, umfundisi wam. Oh. A few moments later. Ewe tata. Ewe. Gama lenkosi malibongwe. Ewe, ewe, ewe. Haleluya tata. Ewe. Oh Jesus. Ewe. Oh, amen. Oh Jesus. Oh Shaka. Shaka. Oh, okay tata, bendicela ukuphinde ndibuyele kuwe ke tata, kunale khona ingenayo. Ewe, ewe kutata wala ekhaya. Amen, amen. Yintoni? Uphi? Oh, hayi, hayi, hayi tata Nokuthula, uyakhathalisa wena. Uyabathina utata umfundisi apha. Yhu, hayi, hayi utata Nokuthula. Yhu, hayi. A few moments later. Ye bantwana, hey, thulane zangubo, thulane zangubo nina. Niyachama kaloku. Ye mama, Ewe kodwa. bendicela ke sike sithethe tata. Kunento endingayithandiyo oyenzayo. Ntoni koti? Indlela yakho yothetha xa uthetha notata kwaye ingafani nale ngele ndlela uthetha ngayo nomfundisi. Hayi kaloku tata, kutatakho umfundisi. Ha-ana mama, walotyolwa ngutata apha. Awungomfazi kamfundisi wena. Utheni uzorespektha umfundisi kodlula utata? Kaloku mntam utatakho umfundisi. Kutheni kona ekufowunela oko oko lo mfundisi? Akekho amanye amagosa ecaweni? Uyayazi wande ngumvayeli kahle. Ha-a, bakho abanye abavangelikazi. Ndixelele ngaphinde ukufowunela. Eh, Mama. Izinto bakoti. Oh, hayi. Mama. Eh. Ndithi mfowunele, ndixelele ngaphinde ukufowunela. Hayi bakoti. Uyathanda ukwenza izinto nzima ne? Mama, fowuni. Mfowunele, mxelele uba ndithi angaphinde akufowunele. Okay makoti, hayi. Xelele. Mandibe ndimfowunele. Angeke kaloku. Silali thina ngumfundisi apha. Okay makoti. Fowuni. Amen tata, igama lenkosi malibongwe. Oh Jesus. Hayi mtata, uthi umakoti ungaphinde undifowunele. Awutsho wena? Wena awutsho? Nam ndiyatsho, ndiyatsho tata. Ndiyatsho sitsho ngazwinye sinokoti. Good. Kuhlekwe book of Revelations. Ithi ngaphinde undifowunele. Hallelujah. Amen. Hayi ndiyabona wena tata uba uSathane ungene ngokoti. Ungene ngumakoti. Akho sathane ungenileyo apha. Ndithi mxelele angaphinde afowune and nezazitya uthi zezikamfu. Akho zitya zamfundisi apha. Kuthiwa nezitya zilapha ekhaya, zalapha Akho zitya kwam. zamfundisi apha, yimali katata leya ethenga ezazitya. Okay, Yini? kuthiwa ke tata nezitya zalapha kwam azozakho. Kuthiwa Injalo. Injalo. Kuthiwa azozitya zakho tata. Amen. Good. Hallelujah. Angaphinde afowune. Angaphinde afowune. Funa umbhlokha kule fowuni yakho. Funa umbhlokha. Ngendlale wena mama. Ndizokulungisa uba zange ulungiswe apha. Ndizokulungisa mama. Mandibe ndixolise mama. Hayi ufanele uxolise. Oh. Makoti, yithi kanje lingasathana. Ewe, hayi yabona ufuna ukundichithela le nto sike nto ngathi siyayizama. Amen. Amen. Hayi yabona amadimoni. Yabona ukoti uba amadimoni angene.